Mặt trận Teh Đak Việt Nam phường Ba Đồn 'bơ̆t âu anih hlôi đei wei lăng Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam char Quảng Bình kư̆m hlôi đei apah lăng kơ bơnê. 'Nâu anih hlôi đei yak hơlâu gah pơthi cấp xã 'bơ̆t sơnăm 2018. Đei jơ 'nâu đơ̆ng Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam phường Ba Đồn ưh kơ gơh lê̆ roi truh gah tơdrong tơgŏp pơm jang đơ̆ng Nguyễn Tùng Dương, Chủ tịch Mặt trận Teh Đak Việt Nam phường Ba Đồn, thị xã Ba Đồn, char Quảng Bình, noh minh kơ cán bộ gơh hơgei păng đĭ kơ jơhngơ̆m đon yua kơ kon pơlei. 'Bok noh tơguăt hơdoi păng rim kơ tơdrong đơ̆ng Đảng păng lăp đon kon pơlei. Hlôi đei jơ 'nâu lăm tơdrong pơm jang mă Đảng păng teh đak hlôi đei pơjao. Păng tơdrong pơm jang hlôi đei tơguăt hơdoi 'bơ̆t cấp ủy Đảng, chính quyền tơring. Tôm sơnăm adrol kơ Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam phường Ba Đồn 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam 'bơ̆t char Quảng Bình kư̆m hlôi đei rơih iŏk anih yak hơlâu lăm pơthi băl. Lăm noh kư̆m hlôi đei gơh hơgei đơ̆ng cấp ủy Đảng, chính quyền hlôi tơguăt hơdoi tơgŏp 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng 'bok kư̆m hlôi đei amil rang hơdah gah krao hơwơ̆n kon pơlei, atŏk tơiung kon pơlei pơm tơ'ngla, hơpong tơwei gah tơdrong pơm jang pơthi băl 'mêm kơeng teh đak, atŏk tơiung đei jơ 'nâu gah tơpôl chính trị kư̆m thoi lĕ lơ yua gah lăm tơdrong ăn kon pơlei. Đơ̆ng rŏng lơ kơ sơnăm hlôi đei pơm jang bộ đội, 'bơ̆t sơnăm 1993, hlôi đei wih tơ tơring, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei gah jơhngơ̆m đon bơngai bộ đội 'Bok Hồ, 'bok ling lang atŏk tơiung yak hơlâu Mặt trận Teh Đak Việt Nam phường Ba Đồn. Sơnăm 2010, 'bok kư̆m hlôi đei pôk pơm Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam phường Ba Đồn. 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t sơnăm 2013, 'bơ̆t thị xã Ba Đồn noh kư̆m hlôi tơiung pơjing, gah tơdrong noh kư̆m hlôi đei gah tơdrong chính trị kư̆m thoi lĕ văn hóa xã hội 'bơ̆t gah 'bak 'bơ̆t char Quảng Bình. 'Nâu kư̆m roi tơ'bôh kư̆m thoi lĕ tơguăt hơdoi lăm pơm jang hŏk pơhrăm păng pơm kiơ̆ 'bok. Tơguăt kiơ̆ kơ kơnao atŏk tơiung hơdoi lăm pơm jang. Quán triệt là cái chỉ thị số 05, đồng thời là tuyên truyền rồi vận động rộng rãi trong cán bộ, đảng viên và nhân dân. Tơlĕch pơm kiơ̆ chỉ thị số 05, hlôi đei roi tơ'bôh cán bộ kư̆m thoi lĕ hŏk pơhrăm păng pơm kiơ̆ nơ̆r 'bok. 'Nâu kư̆m hlôi đei gah tơlĕch pơm jang kư̆m thoi lĕ lăm pơm jang đei jơ 'nâu. Yua thoi ei kư̆m hlôi đei hơdoi păng rim kơ tơdrong wei lăng sơđơ̆ng teh đak hơnơ̆ng. Păng rim kơ tơdrong camera kư̆m hlôi đei pơnhên lăng wei lăng sơđơ̆ng 4 kơ măt camera, 40 măt camera, tơguăt hơdoi roi tơ'bôh 'bơ̆t pơm jang 'bơ̆t âu. Wei lăng sơđơ̆ng gah tơdrong pơm jang 'bơ̆t tơring, 'nâu kư̆m hlôi đei wei lăng 'bơ̆t rŏk trong 'năr năm. Tơlĕch pơm kiơ̆ gah tơdrong đơ̆ng Đảng, đơ̆ng ủy, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam kư̆m hlôi đei tơguăt hơdoi roi tơ'bôh tơgŏp keh gĭt kăl lăm pơm jang đei jơ 'nâu gah tơdrong pơm jang 'bơ̆t tơring. Kiơ̆ kơ trong kơlong 'nâu, cấp hội kư̆m hlôi đei hơdoi păng rim kơ tơdrong pơm jang akŏm, mặt trận păng khul tơpôl 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơdrô̆ păng rim kơ đoàn viên, hội viên kư̆m hlôi đei pơm 'lơ̆ng păng tơgŭm atŏk tơiung gah kinh tế tơjur dơnuh atŏk tơiung pơm pơdrŏng trŏ 'blep. Tơpă hlôi đei pơm 'lơ̆ng đei jơ 'nâu gah tơdrong jơhnơr arih xã hội tơgŏp gĭt kăl atŏk tơiung kinh tế xã hội 'bơ̆t tơring. Bản thân cá nhân đồng chí Chủ tịch Nguyễn Tùng Dương đã có cái sáng tạo, cái sáng tạo ở chỗ là phát động các cái Đồng chí Chủ tịch Nguyễn Tùng Dương noh hlôi đei pơchĕh păng rim kơ tơdrong pơm jang khul tơpôl kư̆m thoi lĕ 'bơ̆t phường Ba Đồn hlôi đei pơm jang đei jơ 'nâu. Đồng chí noh kư̆m hlôi đei đĭ kơ jơhngơ̆m đon păng tơdrong pơm jang păng rim kơ tơring cấp hội. Mă gơloi, đồng chí noh kư̆m hlôi đei tơlĕch kiơ̆ kơ kơnao, hlôi đei tơdrô̆, roi pơnhên lăng, roi akŏm rim kơ kiơ̆ kơnao đei tơlĕch. Yua thoi ei, đồng chí kư̆m hlôi đei adrin hơmet ming krao hơwơ̆n kon pơlei, chơbă đei jơ 'nâu tih tin ăn kơ tơdrong pơm jang. Cái sự là vận động, kết quả lớn đối với phong trào. Hlôi đei 'bôh 'bơ̆t đe tơdring, oei đei lơ kơ ŭnh hnam tơnap tap, lơ kơ ŭnh hnam oei lơ kơ hnam hiah hiok. 'Bok Jương hơdai păng Mặt trận kư̆m thoi lĕ krao hơwơ̆n bơngai hlôi đei tơgŭm. 'Nâu kư̆m hlôi đei jên 'măn kơdĕng 'bơ̆t âu Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam 'bơ̆t âu kư̆m hlôi tơgŭm 'bar tŏ hnam, tơguăt hơdai 4 kơbŭng hnam hơbong tơwei 4000 tơmam păng 90 tấn, tơguăt hơdai lơ̆m noh kư̆m hlôi đei 900 triệu hlak jên ăn kơ ŭnh hnam dơnuh. Gia đình anh Nguyễn Hải Hà, chị Võ Thị Xuân tại khu phố 4. Ŭnh hnam 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh gah tơdrong keh gĭt kăl hlôi đei 2 sơnăm adrol ki. Lơ kơ ŭnh hnam kư̆m hlôi đei tơgŭm gah tơdrong kinh tế kư̆m tơguăt hơdai lơ̆m jơhnơr arih 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei jên 'măn kơdĕng tơgŭm ăn kơ ŭnh hnam dơnuh, krao hơwơ̆n đơ̆ng trim kơ cơ quan anih pơm jang khul tơpôl tơguăt hơdai lơ̆m pơm jang hơbong tơwei. Hlôi đei mai oh 'bơ̆t âu kư̆m thoi lĕ 'nhŏng tơguăt hơdai lơ̆m tơdrong pơm jang. Mặt trận Teh Đak 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơdrô̆ khul tơpôl lơ̆m pơm jang. Đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming hnam păng hlôi đei pơm dơnŏ anih. Chủ tịch Mặt trận Jương noh kư̆m hlôi đei krao hơwơ̆n khul tơpôl tơgŭm ăn kơ ŭnh hnam nhôn hlôi đei pơm hơmet ming hnam 'nâu. Rim kơ 'măng ngôi hơbong hŏk pơhrăm pơm kiơ̆ jơhngơ̆m đon Hồ Chí Minh. Hlôi đei Ủy ban Mặt trận Teh Đak phường hlôi đei pơgơ̆r păng pơhlŭ pơhlôm cán bộ bơngai pơm jang tơguăt hơdai pơchĕh gah tơdrong đơ̆ng 'bok Jương noh kư̆m hlôi đei tơgŭm ăn kơ cán bộ tơguăt hơdai roi tơ'bôh păng rim kơ tơdrong keh gĭt kăl păng jơhngơ̆m đon đơ̆ng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Hlôi tơgŏp keh gĭt kăl pơm 'lơ̆ng gah tơdrong pơm jang kiơ̆ kơ nghị quyết hlôi đei pơjao, 'nâu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh gah rim kơ tơdrong kư̆m hlôi đei tơgŏp. 'Bok Jương kư̆m hlôi đei pơma tơgŭm ăn kơ cấp ủy kư̆m thoi lĕ lơ̆m tơdrong pơm jang. Pơm kiơ̆ gah trong kơlong tơiung pơjing pơlei pơla 'nao đô thị 'lơ̆ng liĕm. 'Bok hlôi đei krao hơwơ̆n khul tơpôl tơiung pơjing wei lăng rơwơng 'lơ̆ng liĕm. Kon pơlei 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdai păng lăp đon lơ̆m pơm jang. Đơ̆ng noh mă tŏk tơiung gah tơdrong pơm jang kư̆m thoi lĕ pơm hơmet ming rơgoh 'lơ̆ng. Păng rim kơ rơwơng đô thị 'bơ̆t 'bar đôn 'bơ̆t âu roi 'năr roi rơgoh 'lơ̆ng. Đồng chí Nguyễn Tùng Dương, Ủy viên Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam, ling lang kư̆m hlôi đei wei lăng. Gah tơdrong 'nâu kư̆m roi tơ'bôh păng atŏk tơiung kư̆m thoi lĕ gah đô thị, atŏk tơiung lơ̆m pơm rim gah rŏk trong 'nâu kư̆m hlôi đei đơ̆ng trong iĕ truh kơ trong tih, 'nâu tơguăt hơdai hlôi tơdrô̆ ăn kơ kon pơlei hơdai pơm jang. Păng rim kơ sơnăm, phường 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơgŏp atŏk tơiung lơ̆m pơm jang. Păng rim kơ tơdrong, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam 'bơ̆t địa phương 'Bok Dương noh kư̆m hlôi đei pơm tơguăt hơdai lơ̆m tơdrong, kư̆m thoi lĕ pơgơ̆r ăn kơ khul tơguăt hơdai đơ̆ng khul cựu chiến binh, khul kơdiŏng, păng khul wei lăng gah choh jang. Hlôi roi tơ'bôh atŏk tơiung lơ̆m pơm jang ăn kơ hội viên kư̆m thoi lĕ pơm 'lơ̆ng kiơ̆ kơ 'nao đơ̆ng thị ủy 'bar đôn păng tỉnh ủy, roi tơ'bôh kư̆m thoi lĕ 'bơ̆t tơdrong iŏk ŭnh om păng pơdong kư̆m thoi lĕ lễ hội. Hlôi đei ling lang gah tơdrong kư̆m thoi lĕ pơm hŏk pơhrăm păng pơm kiơ̆ gah tơdrong pơm jang păng rim kơ tơdrong chính trị. Păng jơhngơ̆m đon bơngai linh, hlôi đei lơ̆m pơm jang, lei kư̆m hlôi đei kơchơt ling lang pơm 'lơ̆ng gah rim kơ tơdrong pơm jang. Đồng chí Chủ tịch Mặt trận 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơgơ̆r khul tơpôl pơm 'lơ̆ng gah tơdrong pơm jang, păng tơdrong pơm jang đei jơnei. Đồng chí noh, Chủ tịch Mặt trận ling lang gơh hơgei păng đĭ jơhngơ̆m păng tơdrong pơm jang. Hơdai păng rim kơ khul tơpôl, hơdai păng ŭnh hnam, păng wei lăng sơđơ̆ng. Hlôi đei krao hơwơ̆n kon pơlei pơm 'lơ̆ng rim kơ tơdrong pơm jang, lơ̆m noh kư̆m hlôi đei tơdrong pơm jang đei jơnei. Tôm 10 kơ sơnăm adrol ki, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t phường 'bar đôn hlôi đei juăt păng rim kơ tơdrong kư̆m thoi lĕ năm tơter tơguăt hơdai 'bơ̆t pơlei pơla roi tơ'bôh krao hơwơ̆n kon pơlei. Thĕng hrĕh 'bơ̆t 'Bok Dương 'nâu kư̆m hlôi đei nhen lĕ rim kơ tơdrong 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei adrin lơ̆m tơdrong pơm jang đơ̆ng 'bok tơguăt hơdoi pơm 'lơ̆ng gah tơdrong pơm jang đei pơjao. Mă đei Đảng păng chính quyền kon pơlei kư̆m hlôi đei ngơnh păng hlôi đei pơjao. Pơm jang Mặt trận 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdoi păng Đảng păng lăp đon kon pơlei 'nâu tơ gah tơdrong pơm jang pơm 'lơ̆ng rim kơ tơgŏp keh gĭt kăl 'bơ̆t đe kơpô̆ 'bơ̆t đe tơring gah tơdrong 'lơ̆ng liĕm. Phường quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh hơn.